רעדן וועגן שמירת עיניים איז א גרויס ענין. די אנדערע וואך איז א מנהג געוועזן, דער רמ"א ברענגט דעם מנהג, נישט איבעראל, און א מנהג אז זונטאג, דאנערשטאג און מאנטאג האט מען געפאסט און געזאגט סליחות און געליינט ויחל. איך הער דאס אויך נאך דא איין בית מדרש וואס איז דא אזא מנהג, און דאס איז נאר א תשובה, עס זאל זיין א כפרה פאר דעם וואס מען האט עובר געווען אויף דעם איסור פון נישט מקיים זיין שמירת עיניים. ממילא איז דאס נוגע למעשה. פארוואס דא אין אמעריקע רוב אידן פאסטן נישט? יא, איך ווייס אז איר הארט האט באקומען צו דעם, איז נישט דער פשט אז מען ברויך נישט תשובה צו טון אויף די עבירה, וועגן דעם וועט מען נאך שמועסן, אבער דאס איז עס, און איך וויל מקדים זיין, אלעס וואס איך גיי לערנען דא איז נאר נישט קיין מילתא דחסידותא, נישט קיין חומרות, נאר אלעס וואס איז א איסור גמור, וואס אויף יעדע זאך וואס איך גיי דא זאגן אלס איסור, איז אסור וואס איז מכין אותו מכת מרדות, דאס לשון פון שולחן ערוך, יא? אוודאי ס'איז דא מילתא דחסידותא אויך, אסאך זאכן, און כ'וועל אנהייבן מיט מיט דעם, פון דעם ווער קען דאס און ווער עס טוט דאס, געוואוינט איז ער, אבער דער עיקר דין איז וועל איך אים פארלערנען צוויי שורות פונעם משנה ברורה. דער חלק פון דעם גוף פון א פרוי וואס איז נישט צוגעדעקט נארמאל, דאס פנים און די הענט, געבן א קוק ווען מען רעדט מיט איר, איז מותר לכתחילה פונעם דין. ווי איז אבער הבטה הסתכלות, קוקן וואס איז שיין און פיין, דאס איז אסור. ממש אסור ומכין אותו מכת מרדות. נאר וואס דען, דאס לשון פון משנה ברורה איז סימן ע"ה, אם לא מצד המוסר אדער אדם חשוב, איז זאל מען דאס אויך נישט טוהן. מצד המוסר איז דאך דא מדריגות. די גרעסטע מדריגה איז, אבער פון דעם וועל איך נישט רעדן, דאס זאל זיך יעדער איד אליין מאכן, כ'וועל זאגן וועלכע גדרים. דעם גרעסטן גדר טרעפן מיר אין חזל. דער אמורא רב, זאגט די גמרא, האט זיך געפירט צען חומרות, מען רופט עס אן מילתא דחסידותא, חסידיש הייסט חומרא, רב. און האט געהאט, די גמרא ברענגט דארט פון 12 תלמידים וואס האבן געוואלט נאכמאכן די חומרות, מער ווי איינס האט קיינער נישט געמאכט, צוויי אמוראים האבן אנגענומען איין חומרא און דער די צווייטע חומרא, אבער אלע חומרות, ניין איז נישט, דא רעדט מען פון אמוראים, מיר האבן נישט קיין השגה פון די גרויסקייט, אבער מער ווי איין חומרא האבן זיי נישט געמאכט. איז וואס איז געווען די איינע חומרא? דער רב האט קיינמאל נישט אויפגעהויבן די אויגן און האט נישט געקוקט אפילו מענער אויך נישט, האט קיינעם נישט, ווען איינער האט גערעדט צו אים, דעם קול האט ער געהערט, אמאל האט ער געוויסט ווער עס רעדט און אמאל האט ער אים געזאגט, האט קיינמאל נישט געקוקט אויף קיין מענטש. פארוואס? א חסידות'טע, נישט אויף קיין מענער, קיין נאכדעם ווערן ווייבער, איז רב. דאס האבן נאר נאכגעמאכט צוויי, רב ששת און רב יוסף. זיי האבן געוואלט נאכמאכן און זיי האבן נישט געקענט. די גמרא זאגט מילתא דחסידותא. וואס האבן זיי געמאכט? זיי האבן זיך בלינד געמאכט. איי א מענטש טאר זיך נישט גיין אויסשטעכן די אויגן, דערציילט מען אזוי, זיי זענען געזעסן פערציג טעג אין א קעלער ווי ס'איז געווען פינסטער ממש, גארנישט געזען, די אויגן האבן נישט געזען קיין רגע אין די פערציג טאג קיין ליכט, תלמידים זענען געקומען זאגן יעצט איז טאג דאווען שחרית, יעצט איז נאכט דאווען מעריב, יעצט איז שבת, יעצט איז זונטאג, האבן זיך צוגעוואוינט די אויגן זאלן פערציג טאג גארנישט זען, ממש פינסטער, און נאך די פערציג טעג, פערציג מעת לעת, יא, האט מען געהייסן ברענגען שטארקע לאמפן, און ס'איז געווארן זייער לעכטיג. און זענען בלינד געווארן, ווייל טאמער מאכט מען פון לאנג דאס אויג איז געוואוינט צו זען נאר זיין פינסטער, דערפאר האט דער אייבערשטער געמאכט, איר האט היינט געדאווענט, יא, אז שמיה לארץ והדבר עליה ברחמים, זאגט אבודרהם וואס הייסט מ'דארף לערנען מיט רחמנות, אז ווען עס ווערט טאג ווערט נישט פון איין רגע אויף די אנדערע, עס גייט צוביסלעך, סיי ביי נאכט סיי טאג, ווייל טאמער דאס שאדט עס, אוודאי איין טאג אז עס זעהט נישט ווערט ער נישט בלינד, אבער דאס איז רחמנות, און די וויזשניצער חסידות'ער האבן אנדערע, דאס רופט אן די גמרא, האט קיינער נישט געקענט נאכמאכן, דאס איז די חומרא, אבער מען רעדט יעצט נאר פון די הלכה, און איך וויל אים קודם פארלערנען א מסילת ישרים, זאגט די מסילת ישרים אזוי. מענטשן מיינען מ'האט דאס גע'אסר'ט ווייל די עבירה קען ברענגען א גרעסערע עבירה, דורך דעם וואס ער וועט זעהן מיט די אויגן וואס טויג נישט קען עס ברענגען צו די עבירה פון זנות, יא, דאס איז נאר אזא מין גזירה וואס די תורה האט געמאכט. זאגט ער, דאס איז אויך אמת, אבער ס'איז נישט אזוי. יעדער מענטש האט פינף חושים. חושים הייסט די הערן, זעהן, ריח, מישוש, יא, ער טאפט, אז איך לייג אריין דעם פינגער אין הייס וואסער פיל איך ס'איז הייס, אז ער טאפט ווייס איך ס'איז הארט, ס'איז ווייך, יא, און ס'איז דא ריח, דאס זענען די פינף חושים. דער איסור עריות איז דא ביי אלע פינף חושים. זעהן וואס מען טאר נישט זעהן, מען רעדט דא פון עריות, יא, זעהן, הערן, איז קול באשה ערווה ווען עס איז זינגען למשל, יא, שמעקן דעם ריח פון אירע בגדים טאר מען נישט, איז ריח איז אסור, און מישוש איז אסור, איז יעדע זאך איז א איסור בפני עצמו. און דא האב איך זאג ווייטער דער משנה די משנה ברורה, דאס אלעס וואס איך זאג, דער חלק, דאס פנים אין די הענט, איז ראיה ניתנה נאר הסתכלות, קוקן ווייל עס געפעלט מיר, דאס איז דער איסור, אבער דער חלק פונעם גוף וואס איז נארמאל צוגעדעקט, איז אסור ראיה אויך, אז דו גיין אויף די גאס, גוים צו איך ווייס ווער פריצות'דיג צימער איז דער איסור ראיה א איסור ווען איינער קוקט בכוונה אפילו נישט הסתכלות אפילו ראיה בעלמא וואס א עצה דארף שפעטער לערנען איז איסור מדרבנן מכות מכות און דער רבינו יונה זאגט ניין אסור מן התורה ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. איי ווי אזוי מעג מען גיין אויף די גאס וועט איר שפעטער הערן. זאגט דער חינוך, דער חינוך איז איינער פון די גדולי ראשונים וואס ער האט געלעבט פאר קרוב צו 800 יאר, זאגט דער חינוך אזוי, אפשר וועט איינער זאגען, מיר שאדט עס נישט. די זאך איז דאך דאס קען מיך ברענגען צו א עבירה, חוץ דעם וואס די מסילת ישרים האט דאך מברר געווען ס'איז א אייגענע עבירה דאס אליין, וועט איינער זאגען מה אכפת לי אם אסתכל בנשים, מיר שאדט עס נישט, מיר קען דאס נישט שאדן, איך האב נישט קיין מורא פון קומען צו א עבירה. כי יודע אני בעצמי, איך ווייס ביי מיר אז דער יצר הרע האט, דא האט ער קיין כח נישט, איך מעג גיין און זען די פריצות'דיגע זאכן, מיר שאדט עס נישט. זאלסטו וויסן, אסאך אנדערע האבן דאס געזאגט, אבער ס'וועט גארנישט העלפן. הזהר בו מאוד, ווייל יפתחך יצרך, לאז דיר נישט פארדרייען דעם קאפ פון דעם יצר הרע, אפילו ווען טויזנט מענטשן זאגן דו ביסט דאך אזא צדיק דיר וועט עס נישט שאטן, ניין, ס'העלפט גארנישט, דו האסט א יצר הרע. איי מיר טרעפן דאך אין דער גמרא אז ס'איז געוועזן אמוראים האבן גענומען א כלה געלייגט אויף די פלייצעס און געטאנצט מיט איר, דאס איז דאך איינס פון די פינף חושים וואס איז נישט, יא? זאלסטו וויסן, זאלסטו וויסן אזוי, אונזערע אמוראים זענען געווען ווי מלאכים, ס'איז נישט געווען קיין איין רגע וואס זאל מסיח דעת געוועזן פון תורה און פון מצוות, דאס איז געווען אלעס לשם שמים, און זיי האבן נישט געהאט קיין שום הרגש. וואו? אבל אנחנו, שרייבט ער פאר 800 יאר, אבער מיר, אין לנו לצרור קען מען נישט מאכן און עס איז אסור, ס'איז נישטא גארנישט, מען קען נישט זאגן מיר שאדט נישט. דאס שטייט דא, ווען איך ווייס א מעשה, ס'איז געווען א גרויסער ראש ישיבה, ר' אלי' לאפיאן, א גרויסער בעל מוסר, דער שפת אמת האט געזאגט אויף אים, דער יונגערמאן האט א גילוי אליהו, אזוי זאגט מען איבער, יא, ער איז דאך געווען קורץ נאך די מלחמה, ער האט געהאט א ישיבה, האט מען געזאגט ס'איז דא איין תלמיד, א בחור פון אכצן ניינצן צוואנציג יאר, ער דרייט זיך דארט אויף די פלעצער ווי די פרויען גייען פריצות'דיג אנגעטון, האט דער ראש ישיבה געזאגט, מען טאר דאס נישט, דאס קענסטו נישט, האט ער געענטפערט, מיר שאדט דאס נישט, יא, איז א אנדערער זאגט די שייגעץ ארויס, יא, האסטו ביי מיר קיין ווארט נישט. ער האט פרובירט קודם הוכח תוכיח את עמיתך, הייבט נישט אן מיט דעם ווארט שייגעץ, ער רעדט בנעימות, זאגט ער אים, וואס איז דיין מאמע'ס נאמען? זאגט ער, לאה. וועל איך מתפלל זיין פאר דיר. פרעגט דער ראש ישיבה, וואס הייסט מתפלל זיין? זאגט ער אים אזוי, הער צו, איך בין א איד פון אכציג יאר, און איך בין בלינד אויף איין אויג, און טאמער גיי איך אויף די גאס און איך זעה א פריצות'דיגע פרוי, מאכט עס ביי מיר א רושם אז דו ביסט א בחור פון צוואנציג יאר, עס מאכט ביי דיר קיין רושם נישט, ביסטו דאך קראנק, ממילא דארף מען מתפלל זיין. נאך די דרשה, רבי איך וועל שוין מער נישט גיין. מ'האט דאך געזאגט שייגעץ גיי ארויס איז דאס, מען דארף מוכיח זיין אייביג, הא? דאס איז עס, אז אזוי איז עס, דאס איז די טבע, און דער חלק הגוף וואס עס איז נארמאל נישט צוגעדעקט, דאס איז אסור אפילו ראיה אויך, ווען מען דארף ווייטער לערנען די די פרטים וואס א עצות איז דא וואס מען זאל מאכן, עמער ווייטער לערנען. און נאך מער, אז ס'נעמט דעם שולחן ערוך, דאס איז אין אבן העזר, וואס איך גיי יעצט זאגן שטייט למעשה אין שולחן ערוך אבן העזר, איך זאג דא איך לייג דא גארנישט צו, שטייט הייבט אן דער שולחן ערוך ווען ער גייט ביי שמירת עיניים אדער אוזניים אדער ריח, ווען ער רעדט מיט די זאכן, הייבט אן דער שולחן ערוך אזוי, צריך אדם להתרחק מהנשים מאוד מאוד, יא, זאגט דא דער בית שמואל, וואס עפעס דאס ווארט? וויפיל מאל אין אלע ארבע חלקי שולחן ערוך ווען א איסור שטייט מאוד מאוד, זייער זייער, יא, שטייט נישט צריך לשמור מ'איז נזהר פון א משהו חמץ מאוד מאוד, ביי מאכלות אסורות שטייט עס נישט, זאגט ער שטייט דריי מאל אין גאנצן שולחן ערוך, צוויי מאל ביי געלט זאכן. איינמאל שטייט עס ביי ריבית, ס'דא א איד וואס האט ליגן דארטן 100,000 דאלער אין די באנק, און די באנק גיבט אים דארטן 5% ריבית, קומט א צווייטער זאגט בארג מיר דאס געלט, יא, איך ווייס דאך אז מיר בארגן וועסטו האבן א שאדן פון די 5%, יא, איך וועל דיר געבן די 5% זאלסט קיין שאדן נישט האבן, יא. אויף דעם איז ריבית, דאס האט די תורה גע'אסר'ט. בארגן אן ריבית הייסט דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל פארלירן געלט, איך נעם דאס געלט פון די באנק און איך פארליר דעם ריבית און אים מוז איך געבן בחינם. איז דאך דא דער יצר הרע וואס לאזט נישט, שטייט ביי ריבית אויך מאוד מאוד. אדער שוחד, א רב אדער איינער ביי דין תורה נעמט א שוחד און וועט זיך איינרעדן מיר וועט נישט שאטן, שטייט מאוד מאוד איז ביי די דריי זאכן, ביי עובר זיין אויף עריות מיט די פינף חושים, יא, שטייט מאוד מאוד, אין פרקי אבות שטייט דאך אויך מאוד מאוד הווי שפל רוח, יא, דאס שטייט אין פרק. אבער אין שולחן ערוך שטייט עס נאר ביי די דריי מאל, הייבט ער אן מיט די מאוד מאוד, שטייט דארט אזוי, מען דארף זיך מתרחק זיין פון די נשים, אסור לשחוק עמה, מען טאר נישט מאכן א ווערטלעך געלעכטער, רעדן נישט ערנסטע זאכן, מען דארף, מען רעדט נישט פון די אייגענע פרוי, מען רעדט דא פון פרעמדע פרויען, ווייטער. או להביט ביופיו, ס'איז דא ראיה און ס'איז דא הבטה, להביט, אוי דאס איז א שיינע פרוי, מ'קוקט מ'זעט נאר דאס פנים, דאס איז דא רעדט דאס אן זאך פון דער חלק הגוף וואס איז נארמאל אלעמאל אפן, איז להביט ביופיו איז אסור. און ער ענדיגט צום סוף, והעובר על זה מכין אותו מכת מרדות, דאס הייסט ווען מען איז אים מזהיר דו טארסט דאס נישט טוהן און ער ענטפערט מיר וועט עס נישט שאטן, יא, דארף אים נאכאמאל זאגן ווי דער ראש ישיבה האט געזאגט אויב אזוי וועל איך מתפלל זיין פאר דיר, אבער אויב עס העלפט נישט היינט גיט מען נישט קיין מכות מרדות ווייל די רעגירונג לאזט נישט, אבער ביז פאר 200 יאר האט מען נאך געגעבן אין אידן געווען אין געטא האט מען געגעבן מכות מרדות, מען האט געגעבן אזוי לאנג מלקות ביז ער וועט זאגן חטאתי כ'וועל שוין מער נישט טוהן, דאס איז ער וויל להביט ביופיו, אבער להריח בבשמים שעליה, ער גייט דא א פרוי און עס שמעקט דארטן דעם. די בשמים, בלייבט ער שטיין א מאמענט, אה. ריח של בשמים, דאס איז א איסור וואס מען גיט מכות מרדות. ווייטער שטייט, אסור להסתכל בנשים שעומדות על הכביסה, ווען פרויען וואשן וועש, יא, פאר א וואסער, מוז מען כדי שטייט מען מיט די פיס אין וואסער, יא, און מען מוז ארויפקראצען די ארבל, איז זעהט מען דאך א חלק העכער ווי דער עלנבויגן, און א חלק פון די פיס וואס איז העכער די קני, וויפיל דער שיעור איז, איז דארטן טאר מען נישט קוקן ווען די נשים שטייען נישט אינגאנצן צוגעדעקט. דא וועט מען פארלערנען אביסעלע די גמרא, עס איז א גמרא, יא? שטייט אין דער גמרא אזוי, אז היינט ווייס איך דארף וואסער גיט איר א דריי קומט וואסער, יא? אבער פריער איז דאס נישט אזוי געוועזן, נאר צו וואשן וועש דארף האבן אסאך וואסער, קודם וואסער איינמאל שווענקט מען אפ, דארף מען ווערט דאס נישט ריינער נאך נאכאמאל און נאכאמאל, ווי האט מען געהאט וואסער? איז פלעגט מען האבן ווען איינער האט א חצר און האט געגראבן טיף און האט האט געטראפן וואסער, וואשט ער, יעצט איז דער חצר איז דא בשותפות, ס'וואוינט מ'וואוינט בשותפות, יעצט קומט דא איינער און זאגט דו וואשסט אזוי פיל וועש, נאכדעם גיסט עס אין, איך בין דאך אויך דארט א שותף, עס שטערט מיר, איך קען נישט פארקן מיין קאר, איך קען נישט מאכן דאס, איך ווייס נישט וואס. אויף דעם זאגט די גמרא, זאגט די משנה, אז וואס, ביי די זאכן קען מען איר נישט שטערן, דו גייסט דינגען א דירה, זאלסטו וויסן אלע וואס וואוינען דאס, דו מוזט מסכים זיין אז פארוואס, ווייל אויב זי וועט נישט וואשן דא, מוז זי דאך גיין צו א וואסער, צו א לעיק, צו א נהר, און דארט שטייט מען דאך מיט פריצות, און זי וויל נישט שטיין דארט אין פריצות, ווי ס'דרייען זיך מענטשן, במילא מוז מען. אבער נישט אלעמאל קען מען דאס מאכן, נישט אלעמאל איז בכלל דא וואסער. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מען דארף צומאכן די אויגן מען זאל נישט זען וואס ווען א פרוי וואשט וועש, זי שטייט דארט ביים וואסער און זי וואשט אירע בגדים די וועש, און דארטן זענען א טייל פון די פיס זעט מען דער מקום וואס איז דער דרך להיות מכוסה, און ארויפגעקאטשעט די ארבל אז ס'מוז דאך אריינגיין אין דעם וואסער, זאגט די גמרא ועוצם עיניו, מען דארף פארשליסן די דאס. איך, אין דער גמרא איז דא צוויי פשטים, דער רמב ם און דער שולחן ערוך, און ס'איז דא א צווייטער פשט דער רשב ם, און איך בין אויף פסק'נען לקולא, נישט איך בין, דער שולחן ערוך איז דא אביסעלע מיקל, יא, זאגט די גמרא, שטייט דארטן מען דארף פארשליסן די אויגן ווען די פרוי וואשט, יא, מען דארף פארשליסן די אויגן, שטייט, אזוי שטייט, יא, זאגט די גמרא, האט ער א צווייטן וועג און ער מוז נישט גיין דארטן, איז דאך זיכער א בושה, יא, און ווידער האט ער נישט קיין צווייטן וועג, נו וואס זאל ער טון, ער ברויך דאך גיין, זאגט די גמרא, ס'איז נישטא קיין עצה, דו ברויכסט גיין, פארמאך די אויגן. איי זאגט דער רשב"ם מען קען דאך נישט גיין אין די פינסטער, מען מיינט נישט דווקא פון דארף מען ס'גייט דא מאך אזוי מאך אזוי מאך אזוי אבער קוקן יא דו מוזט פארמאכן. זאגן די פוסקים פארוואס שטייט נישט זע און קוק נישט, קוק נישט שטארק, פארוואס מוז מען פארמאכן די אויגן? אלא מאי, זאגן די פוסקים, איז א ראיה אז דער חלק הגוף וואס עס איז דער דרך צו זיין צוגעדעקט, יא, איז דער דין טאר מען סתם קוקן אויך נישט. פארוואס? ווייל סתם קוקן. ס'איז נישט דא קיין סתם קוקן. דא רעדט מען צו יעדעם, מען רעדט צו אלע אידן, יא? איז ס'איז נישט דא קיין סתם קוקן, ס'איז נאר דא עצה, א עצה אויף צו צו אויף צוצומאכן די אויגן, און דאס איז לאו דווקא צומאכן די אויגן, נאר וואס דען, להטות עיניו לצד אחר. דו גייסט דא, דו זעסט פאר דיר, אדער ס'קומט. אדער זי גייט, איז דא א חלק וואס איז צו איז, קוק אראפ, קוק אויף די זייט ביז זי גייט פארביי, דאס איז עס, אבער אז נישט איז נישט, איז דער רמב"ם לערנט פשט דאס אפילו דו האסט א צווייטן וועג צו גיין ווען דו מאכסט צו די אויגן מעגסטו אויך, דער רשב"ם זאגט ניין, אויב איך מוז נישט גיין דעם וועג, איך קען גיין אן אנדערן, העלפט נישט צומאכן די אויגן, ווייל דאס איז זייער שווער, ס'איז נישט אזוי גרינג. אבער ווי געזאגט, אז מ'זאל רעדן יעצט לקולא ווי דער שולחן ערוך זאגט, אז אפילו ווען דו האסט דעם וועג, מען מוז זען, נישטא קיין עצה אז וואס, אפילו ראיה איז א, ווי מען באמערקט, אראפ דעם קאפ, אזוי ווי קאפ, מען טאר נישט קוקן. ואם עבר על זה מכין אותו מכת מרדות. דאס לשון שולחן ערוך, יא, אז איינער האט דאס נישט געטוהן און מען האט אים מוכיח געוועזן, זייער נישט, נישט מיט פראסטע ווערטער, נאר פיין גוט קודם מיט גוטן, איז בזמן די רעגירונג האט עס צוגעלאזט, זוילאנג די אידן האבן געוואוינט אין געטא, יא, האט מען, איז דער דין פון מכין אותו מכת מרדות. דאס איז דער דין ווען א פרוי גייט נישט צניעות'דיג. עט ער פרעגן די קשיא נו פאר ווי אזוי לאזט מען צו אז זי זאל גיין וואשן? זאל מען זי וואשן איז אין הכי נמי, דער רבינו גרשום זאגט דאס איז גויות וואשן, ווייל די אידן וואשן דאך אינדערהיים, יא? אבער ביז אז ס'איז טאקע נישט דא קיין מעגליכקייט צו וואשן אינדערהיים, און מען מוז דאך וואשן וועש, פארפאלן גייען זיי וואשן, מען קען זיי נישט ארויסטרייבן, נאר איך איך דארף זעהן נישט קוקן. דאס איז נישט קיין חומרא, דאס איז די הלכה אז וואס? אז מען דארף צומאכן. און זיי פרעגן אבער קשיא, די פוסקים פרעגן א שאלה אלעמאל, די גמרא זאגט אין כל שעה אז וואס? אז אפשר אי אפשר ולא קא מכוון איז דאך מותר, און דא איז דאך לא מכוון, ער וויל דאך נישט, איז דער תירוץ זאגט דאך חפץ חיים זעהט מען ס'איז נישט דא קיין וויל נישט, דער יצר הרע וויל יא, ס'וועט גארנישט העלפן, נישט קיין חילוק ביסטו יונג ביסטו אלט און גארנישט קיין חילוק איז וואס, דער ראש ישיבה איז געווען בלינד אויף איין אויג און אלט אכציג יאר און גארנישט קיין חילוק, ווי דער חינוך זאגט מיר וועט נישט שאטן, דאס האט געמעגט זאגן די תנאים וואס זענען געווען כמלאכים, היינט איז נישטא און אזוי שטייט אין שולחן ערוך איז דא דער איסור. איז דארט דא די עצה פון עצימת עיניים אז ס'איז אסור מען טאר נישט קוקן בשעה שעומדות על הכביסה ווען זי שטייט די די דאס. אינטערעסאנט, שטייט נישט מ'האט געמאכט א איסור אז מען טאר נישט וואשן, נארמאל זאגט דער רבינו גרשום גייט טאקע די גויה, זאל אנדערע זאגן א גויה, א גוי איז דאך ווי א בהמה ווי א פערד מעג מען קוקן. ניין, דא שטייט אפילו א גויה איז גארנישט קיין חילוק איז א אידענע איז א גויה און אויף דעם שטייט עס דאס און אויף דעם איז דא דער איסור פון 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 איסור און אויף דעם דאס זאל מען לערנען אפשר א אנדער מאל אז תשובה דארף מען פאסטן דריי תעניתים. און איינער איז עובר אפילו בשוגג, יא, וואס מען פאסט נישט, און אסאך פאסטן נישט, דאס וועלן מיר נאך שמועסן, אפילו בשוגג, און מען וועט עס לערנען. א אנדערס מאל לערנען, און דאס איז הלכה למשה מסיני אז מען דארף פאסטן דריי תעניתים, הלכה למשה מסיני, ווי דאס שטייט ווייס איך נישט, מען קען דאך היינט דעריבער צו רעדן, עט זיין א אנדער מאל. שוין, דאס איז אמאל דער דער דין, דאס איז איין דין, האבן מיר ביז יעצט געלערנט אלעס וואס עס איז צוגעדעקט, צוגעדעקט, און ווייטער שטייט, המסתכל אפילו באצבע קטנה של אישה, דער אצבע איז דאך דער דרך וואס איז נישט צוגע וואס איז אפן, איז ראויה מיתה, אבער המסתכל ונתכוון ליהנות ממנה, אויב דו ווילסט מכוון זיין מיט פון איר, יא, דאס איז א ריכטיגע איסור פון מכין אותו מכת מרדות, יא, דאס שטייט דא. דאן איז דא נאך א צווייטע דין, דער צווייטע דין איז נאך דער שווערסטע דין, ס'איז אמאל דא אז ער קוקט ער זעט גארנישט פון דעם גוף, ער זעט גארנישט פון דעם גוף, און אף על פי כן דארף זיין עצימת עיניים, דאס הייסט אזוי, די גמרא זאגט אחורי ארי ולא אחורי אישה, גיין הינטער א פרוי, איך זע גארנישט, זי גייט אנגעטון צניעות'דיג ווי די גרעסטע רעבעצן, און זי גייט פאר מיר, איז אחורי ארי, גיי בעסער הינטער א לייב און גיי נישט אחורי אישה. ואם עבר מכין אותו מכת מרדות, יא, איז דאך זייער שווער, וואס וואס שטייט דא? איך בין דא אין בית מדרש און איך וויל גיין אין די, דא זעמער אין די זעכצענטע, איך וויל גיין אין די זיבעצענטע, יא, אין דער גאס אין די זעקס און פערציגסטע גייט א פרוי דארט אהין, און דא אויף יענע זייט שפאצירט א לייב, יא, ווען דו ווילסט דארט אהין גיין, גיי דארט ווי דער לייב איז, ער וועט דיך אפשר אויפפרעסן, און גיי נישט אחורי אישה. אז איינער וועט אזוי פסק'נען איז ער א גרויסער נאר. פארוואס? שאלה איז רעדט זיך נישט נישט אזוי רעדט מען דא. דער דין איז אזוי, ס'איז נישט וואס צו מאכן. אזוי זאגט די גמרא, אחורי ארי ולא אחורי אישה. דער פשט איז דער, קודם זאגט מען אים. גיי נישט, ווארט נאך, ווי לאנג גייט עס ביז די פרוי קומט אן? גיי צוויי מינוט שפעטער. ער מוז גיין צוויי מינוט, אדער ס'איז פיל מיט ווייבער, ס'איז נישט א טרעפיק, דא איז נישט דא, אלעמאל נישט די, די צווייטע, די דריטע, יא, מאכט צו די אויגן. אז איינער זאגט ניין, איך וויל גיין און נישט צומאכן די אויגן, יא, און אויף יענער זאגט מען, איך גיב דיר א עצה, דער עונש אויף יענע וועלט, ווען איינער זאגט איך וויל דא גיין, יא, און איך וועל נישט צומאכן די אויגן, איך וויל גיין אחורי אישה, צניעות'דיג פון אויבן ביז אראפ, מען זעט גארנישט, יא, פארוואס זאל מען ווייטער זען, פארוואס האט עס גע'אסר'ט? דיין גיין איבער דארט און ווער אויפגעפרעסט, אפשר, קען זיין דער דער ארי וועט זיך נישט איבערדרייען וועט ער דיך נישט זעהן, יא, גיי דארט און גיי נישט דא, אבער דאס איז דער דין, אזוי גרויס איז דער איסור. דאס לשון, פארוואס וועט מען שפעטער זעהן. און אינטערעסאנט איז אז אין דער גמרא שטייט דאס לשון מען טאר נישט גיין אחר אישה. נישט די אייגענע פרוי, ביי די אייגענע פרוי איז צוליב אן אנדערן טעם זאל מען נישט גיין, אלס דרך ארץ דאס לעידי פירסט וואס מען זאגט אויף ענגליש, דאס איז נישט דער דעת תורה, דערפאר זאגט די גמרא דער איז אן עם הארץ, ער וועט לערנען תנך און חומש וועט ער זעהן אז דאס איז נישט שיין, יא, אבער אין די הלכה איז דאס נישט דא, אבער יעצט רעדט מען פון די א פרעמדע פרוי, יא. איז אסור, שטייט לא יהלך אדם אחורי אישה, איז געגאנגען דער רמב ם און האט משנה געווען דאס לשון הגמרא, יא, בדרך, יא, בדרך לא זאל מען נישט גיין אחורי ארי, האט דער רמב ם געשריבן דעם ווארט. פגע אשה בשוק, ער האט געטראפן א פרוי, צופעליג געטראפן א פרוי אין שוק, איז דער דין טאר ער נישט גיין, נאר וואס זאל ער טוהן? יא, ווייטער, ער זאל שנעל לויפן כדי ער זאל זיין פאר איר, אדער על כל פנים נעבן איר, בעסער גיין נעבן איר ווי גיין הינטער איר, ווייל נעבן איר זעהסטו נישט איר איר דעם רוקן אירן, יא, בעסער גיין אזוי און אזוי, יא, זאגט האט דער רמב ם משנה געוועזן. דאס לשון וואס דער רמב ם האט משנה געוועזן, ער נעמט נישט קיין אייגן לשון. דאס לשון האט ער גענומען ווייל ס'איז דא א ברייתא, א צוואה פון דעם תנא ר' לעזער הגדול, און דארט שטייט דער לשון. יא. ס'איז דא א ספר פון דעם עלטער זיידע וואס איז היינט דא נפטר געווארן היינט ביינאכט דער הרב ליימער יא, זיין עלטער זיידע דער רבי האט געמאכט א פירוש אויף די צוואה פון ר' לעזער הגדול, זאגט ער דער רמב ם האט משנה געוועזן ווייל אין די גמרא קען מען לערנען פשט אפשר איז דאס א באקאנטע פרוי יא וואס מען קען זי, פגע הייסט געטראפן ער ווייסט גארנישט ווער דאס איז. וועט זי קיינמאל נישט זען דאס פנים, וועט קיינמאל נישט ווער דאס איז. און בשוק, ס'איז נישט קיין שאלה פון יחוד פון א קליין געסעלע, נאר בשוק אויף א גרויסע גאס פול מיט מענטשן, איז דער דין איז דאס לשון השולחן ערוך, פגע אשה בשוק, יא, האט צופעליג געטראפן א פרוי בשוק, אסור להלך אחריה טאר ער נישט גיין הינטער איר אפילו ווען זי גייט אנגעטון בתכלית הצניעות. וואס זעהט ער דא? ער זעהט קיין פנים אויך נישט, ער זעהט קיין האנט אויך נישט, טאר מען נישט גיין אפילו בתכלית הצניעות. נאר וואס דען? ער מוז שנעל לויפן, אדער ער מוז צומאכן די אויגן. צומאכן די אויגן הייסט נישט גיין ווי א בלינדער, יא, דעם קאפ אראפ, אויף די זייט, אהין אהער, און נישט קוקן, אפילו נישט דארט, אפילו נישט דא הסתכלות ממש, נאר גלאט קוקן. פארוואס איז דאס אסור? ער זעט דאך גארנישט, פארוואס איז דאס אסור? וועל איך ענק פארלערנען דעם רדבז. דער שואל האט געפרעגט, דאס וואס די גמרא זאגט ס'איז בעסער צו גיין בכוונה ווען ער וויל זיך נישט פירגעשמועסט הינטער א לייב ווי גיין הינטער א אישה, איז עס נאר ווען זיי גייען פריצות'דיג אנגעטוהן, אדער אפילו ווען זיי זענען צוגעדעקט מכף רגל ועד ראש, פון אויבן ביז אראפ, ואין נגלה ממנה דבר. מען זעט גארנישט, מעג איך דאן געבן א קוק? דו זאלסט וויסן, דאס קומט די ענטפער, דו זאלסט וויסן, חזל זאגן סתם איז ביי אלע פרויען אין אלע מדינות איז דאס גלייך, דא איז נישט דער איסור ווען ער קוקט אויף א מקום מגולה, יא, ווייל איבעראל שטייט המסתכל, יא, ער זעט גארנישט, אלעס צוגעדעקט. וואס זעהט ער יא? עיקר הטעם היא, דער עיקר דער טעם איז, מפני שיבוא לידי הרהור, אפילו ער זעהט גארנישט, צוגעדעקט מכף רגל ועד ראש, קען ער קומען לידי הרהור. פארוואס? הליכה דעותיה, א פרוי גייט און ער זעט פון הינטן, ער זעט ווי ער גייט, און דער גוף שאקלט זיך, אויבן איז ברייטער, אונטן שמעלער, דער גייען און די הליכה, אף על פי שהיא מכוסה, כאטש ס'איז צוגעדעקט, יבוא לידי הרהור, בזמן התלמוד זענען די ווייבער זיכער געגאנגען צניעות'דיג, יא, אלא מאי, דאס איז אסור. פארוואס אויב די פרוי שטייט, אויב די פרוי זיצט, אויב איך פאר אין א באס און זי זיצט פון פארנט איך זיץ פון הינטן און זי באוועגט זיך נישט, איז בכלל נישט דא דער איסור פון אחורי הריבה פון דאס איז נאר ווען זי גייט, אויב די פרוי זיצט פאר מיר און זי גייט פריצות'דיג אנגעטון, דאס איז דער ערשטע דין. אז דו מוזט אויסדרייען די אויגן. און נישט קוקן, ווען זי זיצט פאר מיר און איך זעה דער חלק וואס איז נישט צוגעדעקט קען איך זעהן, דאן איז עס אסור, דאס איז דער טפח באשה, אבער אויב נישט איז עס נאר ווען איך ווען זי קומט צו מיר איז די קאנצענטרעישן פון א מענטש אויף דעם פנים, דאס אנדערע איז אגב אורחא, ממילא אין דער פנים וואס דער דרך איז אפן איז מותר ראיה בעלמא איז נאר אסור הסתכלות, אבער ווען זי גייט פון הינטן און ער זעהט ווי דאס לשון איז הליכה ותנועותיה, לאפוקי ווען זי שטייט, לאפוקי ווען זי זיצט, איז דער ווי ווייט איז דער שיעור? ווי איז ווען ס'איז אוועקגעריקט פיר אמות, 10 אמות, וויפיל איז דער שיעור? ולא תקיף ד' אמות, פיר אמות איז נישט גענוג, די סוף סוף ער זעהט דאך די צניעות, דאס איז עס, יא? אלא מאי, אזוי לאנג ער קען זעהן די צניעות, די באוועגונגען ווי זי גייט, איז דער איסור. אזוי שטייט דא. און דאס זעלבע זאגט דער חפץ חיים אין אנדערע ווערטער אויך אז דאס איז אסור. איז ביי אחורי איז קודם שטייט דא דער איסור קודם לויף זאל זיין פאר איר. די עצה איז דא נישט דא אין די זעכצענטע ענין. איר וועט לויפן און טרעפן א צווייטע, נאכאמאל לויפן טרעפן א דריטע, יא? איז נאר דא די עצה פון עצימת עיניים, לאו דווקא עצימת עיניים, נאר אוועקקוקן, דריי דעם קאפ אהין און דריי דעם קאפ אהער, דאס איז עס. עס איז דא אין שולחן ערוך דא, דער באר היטב ברענגט בקיצור דעם רדב"ז, אבער קודם ברענגט ער אנדערע צוויי גדולים וואס ווילן זאגן דער איסור איז נאר אין די ד' אמות, ממילא ער זאגט אבל פירט אויס אבל דער רדב"ז זאגט נישט אזוי, איז דא אנדערע וואס זאגן נו די וועלט פארלאזט זיך אויף די צוויי גדולים וואס זאגן דער דין איז נאר אין די ד' אמות, אבער דאס איז נישט אזוי, היינט האמער ספרים. ראשונים וואס וואס זיי האבן נישט געהאט. ס'איז דא דער ראב"ד, דער וואס דער וואס קריגט אויפן רמב"ם איז דער ראב"ד. ס'איז דא דריי ראב"ד, דער שווער פונעם ראב"ד רופט מען אויך אן ראב"ד, אבער דער אונזער ראב"ד הייסט ר' אברהם בן דוד, און זיין שווער האט געהייסן ר' אברהם אב בית דין. דאס איז ראשי תיבות, ער איז געווען אין ספעין דער רב הראשי דער גדול הדור פון גאנץ ספעין. אברהם אב בית דין דאס הייסט ראב"ד. איז דער ראב"ד זאגט אזוי, זה שאמרו אחורי ערימה לא יחושו, האסטו געפרעגט וויפיל איז דער שיעור מען זאל נישט גיין אחריה, יא? זאגט ער אזוי, קען ער לויפן עס זאל זיין זאל ער מאכן ואם לאו אסור לו לילך אחריה כל זמן שהוא רואה, נישט דער שיעור איז ד' אמות און אזוי לאנג ער זעהט זי ומכוונת כנגדו און ס'איז נישטא קיין אנדערע עצה, בלייב שטיין אדער לחזור פנים ממנה אדער דריי אויס דעם קאפ, שוין דאס איז עס, דאס איז דער דין. ממילא אז מיר האבן שוין איינער פון די גדולי הראשונים וואס אין א כסדר געברענגט אסאך מאל ווען מען ברענגט דעם ראב"ד די פוסקים און פארשידענע געבעטעס מיינט ער איינער נישט דעם אנדערן ראב"ד, שוין דאס איז דער כלל איז אזוי איז דאס שוין אפגע'פסק'ענט, ממילא איז נישט דא קיין עצה, דאס איז אבער נאר ווען זי גייט. ווען זי שטייט נישט, ווען זי זיצט אויך נישט, דאס איז די קולא, דאס איז נאר ווען מען זעט די תנועותיה, און דאס איז אסור, דאס איז נאר אוועקקוקן, מען מוז נישט מאכן מאכן אזוי בלינד, גייט ער, מען דרייט אוועק, אראפ דעם קאפ און אוועק דעם קאפ, דאס איז דער איסור, און אויף דעם שטייט דער דין, טאמער נישט, טאמער ווילסטו נישט, גיי דארט ווי דער לייב איז, דו מוזט, טאמער ווילסטו דאס נישט מאכן, מורא'דיג. שטייט דאך אחורי ארי ולא אחורי אשה, ס'איז א געוואלדיגע זאך, דאס דארף מען וויסן, און אויף די אלע זאכן איז דא דער דין וואס די פוסקים זאגן, אויף דעם האט מען אלס תשובה פאר דעם איז דא א ענין פון דריי תעניתים וכו' וכו', איז דאס איז בקיצור דער דין וואס שטייט דא אין שולחן ערוך. איך וויל אייך קורץ נאר זאגן א תוס' וועגן דעם וועל איך רעדן אם ירצה השם די נעקסטע מאל. פארוואס האט מען איינגעפירט מען זאל פאסטן מען זאל פאסטן דריי טאג נאך פסח נאך סוכות? זאגט תוס' אין קידושין אזוי, משה רבינו האט געמאכט א תקנה אז מען זאל לערנען הלכות יום טוב ביום טוב, הלכות חג בחג, פסח און סוכות איז א גאנצע וואך און שבועות איז נאר א טאג, איז געווען דער מנהג דער רב פון שטאט האט געהאלטן א דרשה, איז געקומען פון די גאנצע שטאט אלע מענער און אלע פרויען צוגעהערט דעם שיעור פון דעם רב. פארשטייט זיך אז קומען אלע מענער און אלע פרויען צו דעם שיעור, איז נישט געווען קיין פלאץ אין די שול, אין די גאנצע שטאט, יא, געווען זעקס שולן, זיבן שולן, יא, איז די מענער וואס האבן דארט אין די ווייבער געווען אין די ווייבער שול, די מענער אין די מענער שול, אבער די הונדערטער אנדערע זענען געשטאנען אינדרויסן אז מען שטייט אויף צו הערן דעם שיעור. אז דאמאלס האט מען נישט געהאלטן קיין פשעטלעך קיין פלפולים, נאר הלכה למעשה, אפילו וואס די פרויען זענען געקומען יעדן טאג, ממילא איז אזוי, דעם ערשטן טאג, צווייטן טאג איז מען געקומען, שטייט ער דא, די פרוי דא, אין פנים מעג מען דאך קוקן, יא, אבער נאר קוקן, דעם ערשטן טאג איז נאך נישט געווען אזוי היימיש, איז עס געוועזן א ראיה, אבער אין משך פון די פאר טעג איז שוין קען שוין ווערן פון ראיה קען שוין ווערן הסתכלות, וועגן דעם פאסט מען אין שבועות נישט, ווייל שבועות איז נאר איינס אדער צוויי טאג, איז.